ҫыннӑмсем, чӑвашсем! Пуринчен малтан эпӗ сире чӗнсе калатӑп. Манӑн чунӑм пӗрмаях сирӗншӗн ҫунатчӗ. Халӗ те акӑ манӑн мӗнпур шухӑшӑм сирӗн ҫийӗре куҫрӗ. Юлашки тӗртӗме пуринчен маларах татах сире каласа хӑварас тетӗп. Турра ӗненсе пурӑнасси калама ҫук пысӑк япала. Пуринчен ытла эсир ҫавна хытӑ тытса тӑрӑр. Ӗненӳ этемӗн ӑсне, кӑмӑлне ҫунатлантарса ҫӑмӑллатать. Чун пурнӑҫне канӑҫлӑх парать, лӑплантарать. Инкек-синкек хуйхӑ-мӗн курнӑ вӑхӑтра чуна хӑват парать. Ӗҫсем ӑнса телейлӗ пурӑннӑ чух ӗненӳ чуна тасатать, ӑна ҫутатса тӑрать.